Khe nu no ko cha pe lo ka tun si nya tun ta unit 2. To unit 2 na ya. Pe te ka ta unit 1 de phao. Pun phasa Angkit mo 1 le na ya. Che pe cho lo to unit 2. Unit 2. Lesson 1. In the classroom. Come here. Come here. ມື້ນີ້ ມານີ້. Copy this. Copy this. ໄກ່ອັນນີ້. Close the door. Close the door. Close the door. ອາປະຕູ. Down. Down. Sorry. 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 ຂໍໂທດ. Listen. Listen. Look. Look. At. At. Look at. Look at. ເບິ່ງ. Open. Open. ເປີດ. Read. Read ນະ ຈະເລກນີ້ read. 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 ອອກສຽງຕົວ ຣ ນະ read. Read. ອ່ານ. Late. ເລກ ຊ້າ. Sit down. Sit down. ນັ່ງລົງ. Stand up. Stand up. Up ນະ ນີ້ຕົວກອນເຈົ້ານະ stand up. ຢືນຂຶ້ນ. Write. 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 ຂຽນ. Repeat. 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 ເວົ້າຄືນ. ຕໍ່ໄປ ຕໍ່ເຈົ້າ ຕໍ່ເຈົ້າ ອັນ ຂໍ້ເຈົ້ານະຍະ ໄດ້ lesson 1 ນະ. Listen and repeat ນະ. Listen and repeat after the teacher ນະຍະ. ນີ້ອາດຈະຕຸຊື່ກາ ນີ້ອາດຈະອາຈານການະ. Student: I'm sorry, I'm late. Teacher: That's alright. Student: Thank you. ໄປຕໍ່ຈົນບົດທີ lesson 2 ຕໍ່ lesson 2. What's this in English? ທີໜຶ່ງ vocabulary. Vocabulary. Bag. Bag. ກະເປົາ. Bench. Bench. ນຳ ມ້ານັ່ງ ມ້ານັ່ງ. Book. Book. ປຶ້ມ. Chair. Chair. ຕັ່ງ. Desk. Desk. ໂຕະຄູ. Paper. Paper. ເຈ້ຍ. Pen. Pen. ບິກ. Pencil. Pencil. ໂສ້ດາມ. Table. Table. ໂຕະ. Rubber. Rubber. ຢາງລຶກ. Ruler. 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 ໄມ້ບັນທັດ. Door. Door. ປະຕູ. ຕໍ່ບົດທີສາມເນາະ ບົດທີສາມ. Lesson 3. Lesson 3. Lesson 3. Can you do this? Can ໄດ້ ສາມາດ. Can. Can. Can't. Can't. ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ສາມາດເນາະ. Cook. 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 ຄົວກິນ ຄົວກິນ. Dance. Dance. ຟ້ອນ ເຕັ້ນລຳ. Read and read the thing. Read the thing. Read the thing. Read the thing ນັ້ນນະ. Read the thing. ອ່ານປ້າຍ. Read a book. Read a book. ອ່ານປຶ້ມ. Ride a bicycle. Ride a bicycle. Ride a bicycle. ຂີ່ລົດຖີບ. Eat. Eat. ກິນ. Sing. ຮ້ອງເພງ. Sing. ຮ້ອງເພງ. Swim. Swim. ວ່າຍນ້ຳ. Touch. Touch the fan. Touch the fan. ເຕະພັດລົມ. Jump, jump, jump ກະໂດດເຕັ້ນ. Ok, cie pe ke unit o lo sau li no yo. Cie fak doi ne ling tu ci tau tip tan chong YouTube lo ne pan tip tan, subscribe ne lu ka ding lu chu cho the yo. Phua cho li ja video chi chia ne the tau po the. Cie ne ma lo pe ha chu sai to chon ji cho unit 3 yo. Nya cho li ja video.